dyan. Kaya mo yan, inhale-exhale. Fake it lang, fake smile. Alam mo ba, Yan, Bisaya, yan. secretly English yan? Oo, kasi English, smart English. Pag Tagalog, talino. Sa Bisaya, bright. Oo. Meron pa yung, slippery. Oo. Meron ka, slippery, madulas, slide. Inawag na lang, tumaba pa. Slide. Inhale, exhale. Pero ang actual Bisaya, Composure. word yan is talino. Yan, smile lagi. Yan. Oo, ganun naglabas. Dapat walang translator yung mukha. Isod ka mag-injection, ha? Yan, Sige. isod ka, ha? Wala, sige. Maghapak lagi kang sterile, ha? Wala. Kailangan gapak-hapak ka ha. Rese. Ooh.